Tuni nisim 18 Lhadou kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. SoO le non-SoO militant ho henga India government in training a kon kipana panpina phabep khat apeh hi. Keihon phatechan kihou uve, hinla Manipur kiti nam hi koimachan jong anoise theilou nam khat ahi ti hi India government in hehen. India government in tunin jong Manipur hi abongbonga suhset ding angaito ahi laije. Hiche hetnauva Manipur mipiten jong kipunkhomna melhuhdohna dinga phat jousea kigingsa dema akiume tin United Committee Manipur a Vice President Khuraijam Athouba chun aphongdoh in ahi. Kuki manchah choi hon amat jouva alhadoh Naga numei 11 sunga numei thum tahsa dinmun alhasam jeh in JIMS Hospital a akipolut in akijen pantai. Makhan kho a kihong relief camp a um numei thum ho hi tuni lhah langa chun JIMS muna emergency tah a akipolut in ahi. Isopi pau Nohjang hi kikap khalou dana kigel ana hin, ama hi aban le op akap kha u hin, achang umden hi phatah a ladoh hin adin taonan geldoh u hite. Moreh langa B Bongjang Village haosapu Ngamson Baite phailei kon chu Phusuti hon aman uvin ahi akiti e. Tusun kimdon lah chu ahin, tuchan hin thuchen lah chen akingah jing nalai in ahi. Tamil Nadu government in themjil chapang uniform aki-ah phot le government bus a free a nopnop chan tou thei ding, chele valen a jong sum sen talou a um thei ahitai ati. Chun insung family ijat ham khat a dia olna pe ding ahi ati. Adeh a student asanga sim ijat ham khat in inmun pat school college ajotna kikah lampi hi gamla in gari bhara seh aseh in jong sum tampi asen ji uvin, hitobang a dia phachom ding ahi ati. Hiche free bus lunggel ho hung kipatdoh jeh hi themjil chapang ho a dia chele valen a sum achom a suhmang talou ding chule themjilna lam panga dia travel fare suhmang ding lunggel ahi. Hiche lunggel le thilgon support hon asei ve nauva chun hitobang scheme kigong hin themjil chapang a din chele vale asuboi talou ding, class attendance jong asuhhoi ding, nu le pa te a dia jong sum le pai lam panga olna pe ding, chule themjil chapang ho a dia jong lekhasimna lam panga kithilhon lampi a apuilut ding u ahi. Hetbe ding khat chu themjilna lampi a pan la, la kiti hi classroom le textbook seh seh a ahipoi. Muntina kon themjil chapang hon school le college sum sen louva lhun thei jong hi ahi ati. KIM statewide rally ding thoh a kotu in nampite tepna kinei. Tuchung February a pat tuni chan geiya chenkhompi Tangkhul militants NSCN-IM ten Kuki-Zo nampite chunga alamlouva natoh thil bol jing nau chunga Central Government le State Government koma jih thoh a memorandum pehna nikho le Charter of Demand lolhin thei dinga Kuki Inpi Manipur in ahung lhung ding nisim 19 June 2026 Friday nikho le statewide rally tohgon ahin neina chunga Sadar Hills District hi kotu mopohna hin peh u toh lhonin Kuki-Zo nam mipi pasal numei khenna umlouva gam le nam ding le ilungtup mu lolhin thei dinga hung pang cheh dingin kotu in temna sangpen ahung kinei jin ahi. Hijeh chun agamkai alhanga ja umtah haosa jousen eima khucheh a kholhang ihin sap uva, mipi atam thei pena nahin pui cheh ding uvin jong taona ahung kinei jin ahi. Chule hiche information hi Sadar Hills pumpin ahetsoh keina ding uva haosa Inpi CSO Area Defense chule nute kiloikhom lamkai hon eima gamkai mopohna cheh a pan nasatah a ilah ding uvin jong temna le taona ahung kinei jin ahi. CSO haosa lamkai jouse le mipi jousen hiche nikho hi le von abom ihin kivon cheh uva nute kailhang 10:30 AM le nunglhun soh kei ding uvin jong hetsahna kinei jin ahi. Phaije hungun lungkhat thakhat in pangkhom ute, malam no tau hite. 12:30 PM lah vel chun Zojang Teklo kon ho ahin kap uvin vangphat umtah in akap kha hinauve. Maban hi seithei ahipon taonan geldoh u hite. Council san ho hin aning kah dunga ikap kap jing diu hin lou kon gamchi ho ching thei jep ute. Hichan chu hi tunlha thusoh ngai ju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.